Pilo kadui tumhan dami nili non labangso life ke bang puthak bangal halo non BJP team kar benglong ke ja tumaphan labangso chatai long pen karyuji lapen labangso puthak rara chatai long setami nili ke wan ke non la khai trok tumaphan ST kachetok labangso puthak alam labangso khai trong bong pen adibasi tumtami labangso puthak non alatum la ST labangso akachetok kelongpo na pen long edlo pule elitum pudam sta hengonelo la si ba khai lam yong si chethan dam lo pulong te ining ta kang pik an la pen ining ta oi pik la pen itum kar bia khai an ken li pen chenglok chima thadam edlo pulong te herak ta mimi kalima therak mi nonili life bang bomlo ladak ke theke ding atum an tabe narjidun prong nili labang so puthak alam ta me ko nang litum anu kaprek phanta sel tha la sidak litum kar biang long ke theke re kabiret kali ke theke re tum da dopik pini IAS ke pas mate IAS retire tanga tum dolo la pen pini contractor tum la ke chithan se nang lo dopik lo ke theke re pena jok la pen pini science medical doctor engineer la ka dokovi ke klempon bom atum ta pini kar biang long ke theke ding tum dopik lo la pen lok chalia nasta me thek pik lo ha ba det ang tan ke chali damta pini kar biang long dolo la pen akapre tum ke ha ba det si kapre kereng avar sai mate isi government asa kuri hadak si claim bom lo pini kar biang long tame DC ke manat modolo ban pini politics na tame dopik lo ke thega tu la pen pini loke chalia atum tame dopik lo setami litum kar biang long ilitum kopitong mandelo ne ilitum kar biang khai ke ilitum ke theke re da dopik lo solo sopin so tum tame kachini da dopik lo setami me thanga det along ria phana bangke pini la article 244 e aputhak alam tame RG ding pikpen akache song lo ke non hejong kali la pen labang so article 244 e bangke hong vidhana lo long si tum phan itok pi tan lo la pen ibi pikok lo labang so bangki di tum ke chen nam jok an vet lo pa implement pen do tang te li tum ke labang so article 244 e labang so ka pa implement ja phana bangke ilitum la an akisung avelo non si ke tok nang hila pokalilo non si litum ke halabang so non article 244 e ke non si ke hanglang to lam kalilo labang so article 244 e ajoy nisi ilitum akar bia bangke pinang an virlo thilo sunglo labang so article 244 e akachi songa joksi habir haram heleka manta otlo lawen pini phatek jangnang lo lapen adai ka wi pen tami apran dam nang lo apran ke dam atum an khailong ri long para join ne lapen la article 244 e join ne kedam tang ani wang aningkan wang setame ilitum chikemolo ilitum thaklong lo talapu ans tami la kithia dim atipit along chikemo chot long ri long para pharman kithi ke jang nang pu chikemo chot stami labang so allar labang so puthak article 244 e join ne lapen long ri long para join ne hempreka join ne la anapranga da poi tum ke nona bang ning cherot kudra kar bia khai tum antan ning isi pet dora ili tum tahala bang so hong bidhano nanga tok pi article 244 e
labang so puthak employment vek nang hi pura kengkam istina chiyor nang puke pinian ta mathawang ri niladak kaningji pena jok nang tum arju ai ta hai setami charju ai zala ke imit hang lo donatum korte tum lapen texer logo chari asong tum tambi pila bangso article 244 e ke hang lo pa narji ki ding hetami pini ki tum pini anta labangso puthak apran ke dam tum do olos tami al bangso lar chewan thekhere stami banga khai ke hala mikhaloya tami estate ke long hotame karbia khai tuma phans tami estate ki pipo la poan tami hala bangso kaching wai pon hodolo se tami hala so penta me jang click to hala ana bang ka phia lam lo lake long le dalo se tami nona bang ke palong ji aphana bang si pini ili tumke kai kita kachisong kai kita lam kachadan lapen kai kita me litum la bangso puthak hadil hi jantar mantar long tame kam suri do chipamam si mithanga det mithanga country pen chi usi haladak dir hi long jantar mantar long tame hemprek ke hang dam pu abatai badal dam lo setami la bangso batai ke dam tani li pujo bangke pini ison daki chun lo pawe herak mi alam lo election ri lo ponte thuram pak bhadak hangnam jopo seta nonan tam play bonta banga khei ke pini ason tin da me haradak hong bidhana long ke tok pi dolo pulong te alang tum che thek lok lo pulong te apharman lo pulong te alang tum kelong lok ja phan ke kai ke ta ting ni ne lapen ala tum o e lapen abang sok ke hang hut alang tum ke ning si pet pen si alang tum ke kai ki tame keng kam chi yor hala tum alam prek jam setame aning abang isivet kar bietum bang ke kilu pusitame amu siwang hamlo kar bitung ka alam isivet bonta aning abang ke kai kira cheton idet jola bang so puthak si ining jang je me lapen chetherak me nona son son bang ke non bang st kache hang khai trokatum che hang lo setame pini tum kar bang long ke theke dinga tum pini amek jang click kopilo da kar bang long e claim tho bang APHLC Congress atuma phan akapre to phan BJP long ke pon ke nam ma joining la hanoma hempre ke wan ma la son ke claim ja phan tong pini tim kar bang long atum ke ja tuma phan ri tum ke pahai lo ma ali thang tawi la sini la bang so cha tai no live ke wang pe tum nanglang dun lo nililam the nalitum arju pa meno la pela bang so lam sta me akunang litum along ka preta sel tha pini da kar bang long ke theke ding atum dopik lo nili chini IAS ke mana tuma dopik officer ke mana tuma dopik pini lok chade asong tum tame pini case a song tame texar tum dopik lo pini doctor la pen engineer ke mana tuma dopik pini forest along woreng ke claim tuma dopik la pen pini lok ke thana teacher tuma dopik people la ke thek pena jok lo sida mila hai ake thek atuma phanta pini ber thip pini council ke chari atum inul bab thek thedat powe setami arona banga phan che othek khadat e pok a phan si claim ro la so posi iri tum che therak me comment tu lo la article 244a ke pa implement po comment tu lo 6 dur paragraph 2 sub paragraph 7 pen paragraph 20 long labang so arona da council kilit aron ka salam ji aphan goti high court penta kedam tang penta me high court case long tame high at lo tame pini anta la bangso puthak la article pero 6 dur paragraph 2 sub paragraph 7 pen paragraph 20 ateng pen people si council ki team kar bang long tum pisa aron claim theka dalo ko pisa aron bonai theka dalo sila bangso puthak si nili ki pudam je bang ke lalo banga khai ke hala hong bidhan long ke tok dokok lo pulong te bang ke claim sarak titi isivera sarkar mati da kar bang long ke akapre ka sarkar bupelo adak Guwahati
along se ajat ason tami council kam an ke hadak si pacun kopia po lake kar biang long ke jatum kopia po si pini antame pini dadak non kedam tangalam ni phodam ra delo la kopenia kapre party SDC ta ha jata ha puke phodam delo sitamen non la BJP a sarkar non phurun hinilo MP tame aprang la MP Horen Singh be la pen non ritum MP Omar Singh tisu non la anang ang deng nang le et lo la anang deng nang le estame pini hempre ka puthak alam la pen article 244 e puthak alam pini anta thang na ta ke chun ing dek isi putawe la pen haladak council along stame isi aron la 6 dot paragraph 2 sub paragraph 7 la pen paragraph 20 ateng pen aron ka salami panon puta claim hai hede la solam puthak penang anatum opos la pen tum APHLC a song ben namela bangso puthak kai kita jongdun pudulo setame pini la bangso puthak asap napta ilitum la council ka chare tum claim thekhe setame bang akhe ke non ST punon ba ka pre punon non ke dam tang bodolen la tum regional party chipa haidet mamuli alam kali haladak BJP etum ka pre Seher group pen chenglok lapen haladak ason hemsu pen chenglok lapen ason haladak orunado form pen chenglok lapen akaprek tami haladak tangka haladak padam lo lahaya men pen lapen lahaya men pen tami har hasораtum hanta bodolen aratum hanta mi halatum tapilo ta halatum en tami halatum jongsi jakong pithulo pon ta halatum akhaya masi rengun elu lanwe ke chodor delu kopene orunado ta ho Seher group ta ho kopene na hemsu ta ho puke don elu pa join ni si haladak promote buru alang like long lip helang lapen alang tuma khayang bong kaduka ve alang tum council long kereng nangji amitha khay phan ke matha thela ta apok phan chot la haya phan si patherong aposala phan parem betsi nona banke bodolena sora banke non regional ke pahai pena jok pini ala tum aning hangling jakong chelong lo sami pini tum kar biang long banke la haya ja claim klelang la haya klong avi pin claim mai pinan ta ke claim ji aphan e claim ji tuma phanan ta pini aja kong pabidun bob pini APSLC asong tum ke labangso non APSLC jong si hailo pulong te council aron salampo pukai ke da than kong lo keche ke betum han voter list pening than po 6 paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 ateng pen aron salampo puta pini antame hangkong lo than pon lo stame pini anta ke pahaja phan penang atum ke cherap dun desi ala APSLC asong aphan sa ko puthot la bangsa ja kong pa bob ya bidia bangsi claim rong la pen neb rong la pen ing nang rong la pen sorsa rong la pen ing ton thorong la so putha ka posi nili ning jang je pick an la si nili la bangso non live ke bang putha bang ke la halo la si team kar beng long tum phan kar ju bang ke na pen la bangso chatai long ne ke ye bang ke comment tu lo article 244 e ka pa implement po la BJP a sarkar pen MP phurun hini non ange choklo nangale lo stame pini antala bangso article 244 e comment tu lo kai implement po comment tu lo pinana thang tang deng lele hal ha ki claim ji ke aphelam lo mo homosti tin la pen along tin ma joining kibi la hanlo ma la pen la 6 dot paragraph 2 sub paragraph 7 arona teng pen pinana salam haide comment tu lo la ka salam po la bangso ka salam le jok si pini council ke long tame vut nang jok dun jam ap long le phelang nang chang dun jam nang cherai dun jam la pen pini kar biang long inglong sora tuma bangke a permanent tanon ke avel kopel aron salam de la sila bangke ni liladak chatai lo pan pudai bangala ke chokchi la pen la so putha ka bangke abata pata la hempre kamen la pen kapre party amen party ale ke pathi lok pana bangsi itum kar bia khai ke non vir tong thek chot anvelo vir tong thek chot anvelo la se non la khai trokang bom pen adibasi tumta ST ka che hang piniala tum non ke bang ji Desember tarik ke parni ke hadak janta mantara long ala tum ladak all adibasi student association la pen Assam pen alang tum angton hadak janta mantara long labang so puthak alang tum dharana dampo bangke ning sipet
pleng vek dia phan ala tu bangke ning sipet stame iri tum kar biang long tum ke batai adharana ke dodam jantar mantara long ala kapre batai ke dam ta pini chat puta asap puta kichunawe tane ko bulo ka bisat ponte ko pula litum ke kroi po sorsar siun chethan thiun na pen pudunin la pen jong nun pima pleng pre ke kiyu dam ini temporary phan pini ke dam thap chot na so puthak si nilila bang so chatai long bangke non ke wang jila bangke jantar mantara bang long ta dami tak kamelo pota non bang adibasi tumke non ladak Desember 10 tarik ar nilo pulong te ala tumke alang tum hadak jantar mantara long alang tumke dampo hadak ani sipet pen hala tum ladak kache song dampo lake ala tum ladak all adivasi student association pen Assam pen tum dampo jolas lasi bonta itum karbi tum bangke ilam ki sivet ilam ki sivet monta bang prekja pini APHLC asong hempre ke hang asong lo bo phana bangke karbihan si chelang su selet are jakong ke pidun ji kali banga khe ko pe pose APHLC aphan ke nang chedon red ma pulong te article 244A ke lake latum pa implement po la pen la 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 na teng ke la bang constitute salam dat ke itum akhe ke hala karbi tum long ke reng dun long le lo po lam bang si bangke batai ta ili tuma phan council ke chari tuma phan non ake hai tu ram long hang phan ari ot check pada yose pini aron pasalam long de pini alang liphan apo ka phasi tangka pichot la si nilila bangso chatai long pen kadu ka ladak kare biang long ke theke dinga tum loka charya asong tum ana phas tame pini dak IAS ke mana tum do officer ke mana tum do pini engineer doctor la pena kapre DC ke mana tum ta do sila so lam bang ke tum ta ba khe ituma megang den kam nang ki pe pleng bang constitution long সংবিধান long ke tok nang pa chun tang la son thegam long ong lo positum karbi tum ta no bang ke mitha regional party le chipahai non mitha regional party le chipahai na an ke tum ta aron selam na la pela article 244A ta militum pa implement vek nang pula la so article 244A pera jok apran dam bang ong lo la pen thia bang ong lo la pen view thu ong chot lo tum karbi tu aposi no na bang ki litum orna doi tang ho hem su tang ho aka prek tang ho tu endu noi van noi chu noi sitame bodolena so na thaksi non kewang ji MLA pen ke jakong pipida nang po kopilo jakong ke ili tum democracy aron teng pen la wood impact pana jok a hok aron chedan paminang po la parem det atike tum regional party chepa hai det ke ajara son tai tum ke chete waran elo la pen long ta long un elo la pen reng ta rengun elo non itip jong si karbiang long ke BJP sarkar mane BJP po phantat kali la RLS la pen bong hosena Bengali Bihari samada tuma phanjong silitum labangso BJP long ke do prong Bihari tuma phan jakong apa vidyaji la pen jakong kipa bubji phan ke labangso sarkar long sila tum ke do eda posi la so sarkar phan parem dat de tik tilitum karbi tunge jakong avelu la pen ri tuma ke manga bange chun chelo la pen ki tanga tum an ap avi aphik tai tum ke nam long lelo la pen Allah long lelo la pen ning ke pang sam long lelo la ki tanga dim chiki moral vetpo la pen ri tum la atipilong dam chiki moral vetpo Samson singing tia phanta akumlin long dhup dona la pen ri tum aman apengi pidam chiki modern ravalo kereng lang atun si claim clip pulong te aron jong si salam li aron jong si tum ke salam tanga teng nang tok pitanga teng pen claim clip pote itum akhai ke jok avelo aron nang bilos tami aron teng pen NE jakong NE la pen claim clip pulong te kupuse aron teng petum ekerai thek po non abang ke lang tha banga khai aron ke charli lok la pen aron ke thek sai silo aron ke thek a joini so non bang ke chisong se pin pen heli pen kalipin pen nokpak pen kalipin pen aron pen si bang non chisong lo aron pen si hala jakong chien lo ili tum stami la
aron pen hong bidhanan ke tok pi la article 244A MOS MOU la pen kapre la dak 60 long stamili tum tok pi la hai pu thak stamili tum aron jong si tum NE la pen claim clip long te ituma khai ituma konsir ke la ke nang pang bo pi chok po bang nang cherai dia chi no nang cherai lap lo la so posi nilipini ning jang je pik asomsi nang chipaklang lo asini le abisi ning je pik ta hai lo setame banga bang akichun ong lo emek angden nang chun ong lo setami tum karbi tum ka hamen tu penya ning ke hanga kam tapi pinya ta chun chedet la so polo la si APSLC aphan pe hai no APSLC aphan rap du noi APSLC aphan ja kong pi du noi APSLC pen le article 244A ta pa pleng na la pen pa implement na 62 paragraph 2 sub paragraph 7 na teng pen non la bangso APSLC hai de council aron salam det na badu phanda phere de lo badu alam ta arju jelo aron along ke badu ta na hiri du no pini Assam government atum aron alok nanga phere join ni si ajata na claim ke de chot non abang ke la bangso aron alam nanga pateng ni jila penanga power charge phan kopilo na claim article 244A labang so puthak karabiang adet along ri men chi yok dam no men ke cherai dam no laki itum adai do la pen laki aron pen aing side ji la pen laki chok chi pu bang chini lor si non bang kopilo ke claim la article 244A ke pachiwa charge phan bang ke aka prek amdani tang ho kopi pena company aka prek sona men pen longli nang cherai lu kopini tourism ki kimji pen chenglok aka prek a facility alongli nai kimji nang raiji a phansi longli ba nang cherai pini soy longli dak kohora long setame ni tumlang damlo lapen nogao pu nogao ko dai duar amla lapen aparta pu bogajan lapen hadak dimapur lapen adak golakhat district non ni tum ke dobom la hayan long lian ta wi le puse article 244A long seta ali avelu long li jong senang cerai lap lo plote article 244A implement ta level nasin non bang long li nang cerai et I aku silitum article 244A bang pa implement nang po asla bang so article 244A nang pahang hedet ji aphan ka nang pahang ta ali pa wi ja phan si bang ka prek long li amen pensi development amen pensi asona facility pensi long li nang cerai lap tang lo stamela bang so puthak bang pini tim kar bang long tuang bang ke solar project aphan amoka akaprek sainik school tang ho akaprek a project pen tang ho la hai pen se longli 1000 kipi alak asli achiri kipi la so longli pi lo plong te sakuri lon po ta ho boreng lon po ta ho chongda long ta ho po chongdat po lam bang ke ninje sakuri po lam ke la dak council long aron salam det la 30 department long tak ko ano ke long ji la dak ko ano ke chuji jong se aron salam det long te ta non pini bang ke long le phelang pek det na la ana long le phelang pek da ta long nun di stila so bang ke tum kar biang long le pavir et pen article 244A implement ji bu bang ke la ke arang pulo la peni 60 dura la aron ke pache war phija phan men ke hengno englok pet pa prai dak hengno pose kopilo ke claim kaprek nang claim lo pini town election nang bi bidet la penancot kali town along tin town area paru et la pen town along se ponchayat nang bipo di example ponchayat nang bipo la bangso ponchayat jong na bi le te 60 ke pa jut lo ke se 60 lo ke ponchayat nang bilong le posino ke nona bang kopilo ponchayat nang bi ya phan ke town nang palo lo town nang along abang ke non mak hemso pilo la bangso hemso room ni pune room thom polo ne la so hemso dang pipo la ke hemmi u pulo si karbi tum la ana ki lujo ki luta amu siwang ham anjo ami thang ke chuki ma hem dulu seta ning chepang sam thek the
mi thang ta hem chu kim the ke mi thang bhiti dolo checking hin pen cheng lok mi thang long le long dolo ro semen ke bonaya phan along bali nam nang ne lo sita la so ani ing sam si sarkar pen anga pa hem si ani nge chi patrong ani nge chi pang sam ani nge chi pa thela si ka chodeng du la bang so hem ta mi la ponchayat mo ke pa du je phas la bang so hem ke nang ki pi se la bang so hem ta mi non deng du na bang du pik than ta arjuje APSLT tumke kaching thura ning hang he kaching thuru ani hang he pusi nang pupo la pusi nang pupo seta la bang so hem ke joy ke kali mi tha hem anam tu jok plot ning ke ituma hem chi pa mi thek the hala ke mo a hem anam en la ke ponchaja nang abi po ponchaja jong nang abi le te 6 do aron ke abil ti ke pa thi pola se aka prek pen si kam nang ke claim chi article 2448 ka pa hang hedet ka pa war Georgia phan ke pa pleng bele ya phan si bang ke Assam sarkar la pen state government tum ke balason sinang ke claim lo asi government tum la pen government tum ke bang ka aron nang bi pilo setami pini li tum si la ke chirim nun thekade chi en nun thekade po la ke Bihari Bonghosena RAS tum latum aron nang ki PG la pen amit hang se aron ka salam ji aphan sinon kam claim tanglo seta pini anta mili tum la bang so putha kalam bang ke tum chethan chimum seta arjuji seta mi ka chiru ke hangjo sung ong puyi tum kar bianglong vir tanglo pusi pini ke hangjo ji seta mi la bang so ki sung gi tingni det idam tang corona hut kuan la so sarkar heng no pu munitum kang thok ka pen rem seta aku jakong pithu det non MP ho seta mi aku tangka kelar hut ku anone munitum tangka ke chubia puthak anta pinang antum akisung dolo lanchot kali do ho arta ka vi pisu ke anatum phanta ku anone ata BJP sarkar apu ani ge jangji pinang antum sorsar lanchot kali alusu atum phan ka cholang rem pini BJP sarkar ke dohut dulu sita me pini aho kang sai pipe lata henno pulo pini ladak tim kar banglo tum pini development akam claim kle pu pinang antum same chethalo sita me pini labang so ani ke jangji ani che palu chok sedati election a hoilo pote hore bong oke than pena joini si che palu edati ili tuma vote ituma ID kela lapuan veloma ador ili tuma dolan veloma lasi nili la bangso ta long pen ki pu bang ke la phalo ili tum nona bang ke luta luong chot lo posi kiri jia phansi nong ke dunang pu pusi ni la bangso ta long pen ko bitum phatani le chuning de lo lasi pini ni lam the ning ke jang je ning ki pung pini la bangso cha ta long chipak lang lo lasi bang khe ke non la ST sa me bang khay trok la bangso ST ka che tok non bang ke pleng hota pini ritum tim kar bang long BJP tum ke la hai hem prek ke hanun kali article 244A epemen nang pu ke hanun che song nun kali council ron ka salam ja phan ka chedan nun kali la hai ka chingki kali ma joining ko peli la nasi non ke bang jia bang ke kar biara tum tami ka do beta phanta chuning ri lo hon ri hin pen tami bodolena sona thaksi BJP atangka sarkar penang ki pi a hem so do anta en tame setame jakong pi peda non duo bang ke BJP kar biang lom pen tame terek plot nang ko the thang na pachun pi peda lo nanga pavir ji lok nanga paju ji lok phansin on ke RAS Bonghosena atum Bengali Bihari Sambal atum nang ke claim lo nasi non ke bang jia bang ke ilitum ing resep pen ing sam jin pen India Democracy arona teng pen itum election part 2 pam minang po mitha regenerate party pa nang po APHLC asong aphan pahai not an ki ilitum kar biang long monsam dolong po lapen article 244 ida chunwek po lapen ilitum council aronta itum salam long kami po an ki itum akhei itum adet itum karbi inglong so akhai anatum ke ilitum
joy ke joy van reng dok reng ni itum long le phelang bang pen chim hong thai velo la pen ituma bari long le nang thia bang velo la pen ituma konsira long tangka puru khi dara puru do antame nang chu thidun elo Assam sarkar pen tamen nang chu thidun elo lalu nilihin pen pinilabang so life ke bang bang ke kardo